Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, сынтәа 115 шықәса ҵит Сериа Лакоба диижьҭеи. Уахатәи ҳдырраҭара лара илзаҳкуеит. Дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵаара адыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба. Аслан Фазылбеи-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа жәбап. Сариа лхәыҷра ахьылхылгаз Баҭым ауп, уоуп дахьиз, убри ала ҳалагарц сҭахын. Аи, раԥхьаӡа иргылан уи, нас аҵыхәтәангьы ҳҳәозар акәхап, даниз шаҟа шықәса ҵуа уҳәеит, иара ус еиқәшәеит, сынтәа дыԥсижьҭеигьы, цәгьаԥсышьа лоуижьҭеигьы 80 шықәса ҵуеит. Аи. Уигьы ҳҳәап. Егьи, лара лхы лҵыхәа ҳалацәажәозар, иашаны ишуҳәаз еиԥш, Баҭым ауп дахьиз, Бжьыхыгәли лыжәлоуп. Убра Нестор Лакобеи лареи реибадырра шыҟало усоуп, ареволиуциа, иаҳдыруеит, абольшевикцәа ридеологиа иадгылаз ауаа Баҭыми Аҟәеи еидҳәалан, аамҭала Нестор Баҭым дыҟан, лашьа аиҳабы Аки, ма Ака изыхьӡыз, уигьы ареволиуциала, ну, рдунеихәаԥшра изааигәан, убри аҟынтә дара рыҩны даангылалон. Уброуп иахьеибабаз Несторгьы Сариагьы. Нас иҿарацәан, бзиа еибабеит, лара 15 шықәса ракәын илхыҵуаз, лҭаацәа уамак ишақәшаҳаҭымызгьы, нас 15 шықәса зхыҵуа хаҵа данцо лҭаацәа ақәшаҳаҭӡам, ишаҳдыруа еиԥш. Ашкол дҭан. Аиеи, ашкол дҭан, Нестор, ишԥасҳәари, дицны дыбналан абрахь, Аԥсныҟа дааит. Убас ауп ишыҟала Сариа Аԥсныҟа лаара. 1920 шықәсазы аҭаацәара аԥырҵеит, иахьынӡаздыруа анаҩс, адырҩашықәсаны рыҷкәын Рауф захьӡыз диит. Иара Рауфгьы зихьӡиҵаз Нестор Лакоба уи аԥхьа Ҭырқәтәыла дыҟан, Рауф Ашьхаруа, ма Арбаи ҳәа изышьҭаз, Ҭырқәтәыла раԥхьатәи аиҳабыра еиҳабхаз премиер-министр ҽакала иуҳәозар, убри иҳаҭыр азоуп. Сариа зынӡа дқәыԥшӡан, аха зегь акоуп, Нестор арӷьажәҩара изылуа далагеит. Убри Адели Абас-оглы ҳәа лара лҭаца лгәалашәарақәа еиқәхеит, убырҭ ҳарзааҭгыларц сҭахын. Дышԥаалырԥшуеи лгәалашәарақәа рҿы? Аиеи, убра иара, убра интерес иҟоу лҭаца ануҳәа, аиеи, лара, Сариа илыман хәҩык еишьцәа. Руаӡәы, реиҵбаӡа иакәымкәа, реиҵбаӡа иаҵкьыс еиҳабыз Еимды ихьӡын. Убри лаҵкьыс акыр деиҳабын иара, абас 15 шықәса ҟара рыбжьан. Иаҳҳәап, ну, шықәсык, ҩышықәсак гхақәа сыхьуазар ҟалап, аха Адили Абас-оглы ишылыҩуа ала, иара 30 шықәса ихыҵуан, лара 15 шықәса лхыҵуан данигоз, аҭаацәара ианаԥырҵоз. Убри аҭаацәара аԥҵараҿгьы Сариа, ишԥасҳәо, ллагала даара ирацәоуп. Сариа даара иԥханы дылгәалалыршәоит лҩымҭақәа рҿы. Иагьазгәалҭоит, Сариа дышқәыԥшӡаз аҭаацәара далалеит, аха ашкол далгаанӡа, аха зегь акоуп, аҩны иааганы арҵаҩцәа Нестор Лакоба абри лҵара иацырҵартә еиԥш аус еиҿикааит. Уимоу, маҷк аамҭа набжьыз, лара илыцназгоз аԥҳәыс Аԥсны ахи аҵыхәеи рыԥшаара маҷын ҳәа ус илгәалалыршәоит, убригьы ҳазааҭгыларц сҭахын. Аиеи, уа, аиеи, ишуҳәаз еиԥш, аус злоу ауаҩы ашколқәа шаҟа дрылгаз, ауниверситетқәа шаҟа дрылгаз, адипломқәа шаҟа имоу акәӡам, иахьатәи аамҭа иҿырԥшны уахәаԥшуазар. Усҟантәи аамҭазгьы ус иҟазар акәхарын. Аус злоу ауаҩы иара ихы аус шадиуло. Насгьы иара Аԥсны деиҳабымзи, алшара иман, уара ишуҳәоз еиԥш, арҵаҩцәа ааганы иҟаҵатәу, уи есымша илыдтәаланы уа аҩышьа лдмырҵоз, аԥхьашьа лдмырҵозар акәхарын. Уи, нас, ари, уара ухы аус уадулар уҭахызар, анапхгара узҭо иоуп иҭаху, аконсультациа узҭо иоуп иҭаху. Убри аганахьала Сариа даара лхы аус адулон, уи аума, ишаҳдыруа ала, абиблиотекагьы даара усҟантәи аамҭазы даара иҭбааз, даара зԥыхьашәара цәгьаз ашәҟәқәа изганы ихлымаз абиблиотека ыҟан. Абас угәла илыҩуеит, лара аԥхьара даара бзиа илбон, ирацәаны даԥхьон. Насгьы уагьы иугәалашәоз сыздыруам, илҳәоит, 19-тәи ашәышықәса иҭыҵыз ахымҩаԥгашьа иазку ашәҟәы, Франциа, иҭыҵыз ашәҟәы абри баԥхьала ҳәа исылҭан лҳәоит. Аделе лгәалашәарақәа рҿы илыҩуеит абри асовет аамҭа аҟанаҵы, 1936 шықәсанӡа аҩныҵҟа иҟаз аҭаацәара аԥхарра ирыцыз, реизыҟазаашьа шыҟаз, Аԥсны аҿиара амҩа ишаныз. Иара убригьы маҷк иадамхаргьы ҳалацәажәарц сҭахын. Аиеи, абри ҳара зны-зынла, нас, ауаагьы ус иҟоуп, абри амода ианацныҟәо, уи зысҳәо, уара уусумҭагьы уи иазкуп, абри асовет мчра анышьақәгыла, иҟамзи, Асовет Еидгыла анеилаҳа ашьҭахь, нас уи ашьҭахь инерциала иаауеит иара, абри Асовет мчра цәгьарамзар бзиа иҟанамҵаӡеит ҳәа. Ҳаҽгьы уи зҳәоз ыҟан, ҭоурыхҭҵаацәагьы ыҟоуп. Убри зҳәо са срықәшаҳаҭӡам, уи уажәы Адила лгәалашәарақәа рҿгьы иаҳҳәоит, аха аҭоурых аҿгьы ирыдыркылаз адокументқәа, усҟан еиҿыркааз аусқәа, аинститутқәа, зеиҿкаара иалагаз аԥсҭазаара иаԥырҵаз азакәанқәа зегьы унрыхәаԥшлак, иахьа ҳазқәныҟәо абжеиҳарак убасҟан ауп ахы-накыз. Аиеи, 21 инаркны 36-нӡа, 15 шықәса Аԥсны, уи зынӡа ахы еиқәиҭын ҳзыҳәаӡом, уа апериодқәа ыҟоуп, иаҳҳәап, иара 21 шықәса анҵәамҭазы Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи особый договор ҳәа изҿу, лымкаала иҟоу аиқәшаҳаҭра ҳәа изҿу аԥырҵеит, нас 31 рзы ушьҭа Аԥсны автономиатә ҳасабла Қырҭтәыла, автономиатә республикак аҳасабала Қырҭтәыла иаларҵеит. Уи, нас, урҭ аамҭақәа иԥшӡам, етап-етапла Аԥсны аҭагылазаашьа, аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҭагылазаашьаҿгьы, нас аԥсуара лахьынҵаҿгьы. Аха иаҳҳәар ҳалшоит иааизакны, 36 шықәсанӡа Аԥсны ихьӡалак аҿиара амҩа ианын. Рыҷкәын заҵә Рауф, иуҳәар ауеит, лара Сариа лнапы дықәыргылан длааӡон ҳәа иҟоуп даныхәыҷызтәи афотосахьақәа, аԥсуа маҭәа ишәҵаны, угәы зырԥшааша. Иара Рауфгьы дшыхәыҷыз инаркны аҵарадырра дадԥхьаланы еиуеиԥшым ашәҟәқәа, уимоу афранцыз бызшәагьы идырҵон. Ҳазааҭгылап Сариа Сталин, Сариа Бериа, абарҭ реизыҟазаашьа. Убригьы аинтерес аҵоуп, есымша Сталин абри Бериа иганахьала дыцҳауан, убома, Нестор изакә ԥҳәысу иааигаз, дшыкәашо, зехьынџьара зегь рыла далукаартә дшыҟоу, уаҟагьы Нестор дуиааит ҳәа абри аҵәы иҵеиҵон убригьы. Аиеи, уи, аиеи, нас ауаа дуқәа ахьыҟоу, иара официаллатә реизыҟазаашьақәа, ани ауаа зегьы рҿы ицәырго аизыҟазаашьақәа рыда, ауаа дуқәа зысҳәо аҳәынҭқарраҿы аҭыԥ дуқәа змоу. Уа абри уара ишуҳәаз еиԥш, аҵәа илаҵароума, агьыс, ауаа егьырҭ ирмаҳауа аицәажәарақәа роума, урҭгьы аҵакы рымоуп. Аҵакы рымоуп аҳәынҭқарра ргылараҿы акәым изысҳәо, аҵакы рымоуп дара-дара реизыҟазаашьақәа рышьақәгылараҿы. Убри аҟынтә, иуҳәаз уа, нас, ҳҵарауаагьы изҳәо ыҟоуп, абри Сталин дааҟәымҵӡакәа, Сариа дкәашоит, Сариа, иаҳҳәап, Сталин ара Аԥсны данаауаз еснагь ихәы ахы ҟарҵоз дахылаԥшуан. Абра иара абас Гәлоу лышәҟәаҿгьы иануп, сыԥсӡамзар, са Сталин абра данаауаз аџьыка, аԥсуа џьыка бзиа ибон, Сариа дахылаԥшуан убри аџьыка аныҟарҵоз, ишыҟарҵоз, нас аԥсуаа рџьыка хышьа акалашәа иҟами, аҳаҟьа иқәхны иныҟарҵоз, уигьы зегь рыгәра лгаӡомызт, лара илтәыз лҭынхак лакәын иҟазҵоз. Егьи ԥыхьа ишысҳәоз еиԥш, ихәы зегьы аныҟарҵоз лара дахылаԥшуан. Уи Сталин пату ақәиҵон даара. Нас ԥыхьагьы иҳамҳәози, ахымҩаԥгашьа, уи иара Сталин умак уи дахәаԥшӡомызт, ахымҩаԥгашьа астол данахатәаз, нас ахацәагьы урҭ рызегьы рхымҩаԥгашьа даҽакын. Уи акиноқәа рацәаны иҟоуп, ашәҟәқәа рацәаны иҟоуп, астол аҿы рхы шымҩаԥыргоз, нас иакәым рхаҭәашьарагьы шыҟалоз, дыԥҳәысума, дыхәыҷума, астол аҿы интәаз, ирҳәоз, иҟарҵоз аума, аха ирымбар залшаӡомызт лара лхымҩаԥгашьа зеиԥшраз, астол аҿы дантәаз, астол ианахыҵуаз аума, асасцәа ианырԥылоз аума, убри зегь аҿы Сталин, Бериа ишуҳәаз еиԥш, есымша ииҳәон, умбои, ара Сариа зегь лылоуп, уара уԥҳәысгьы, уаргьы, уара Сталин, уара Лакоба илоу улам, уԥҳәысгьы Сариа илылоу илам ҳәа аниалҳәоз, ари зныкума, ҩынтәума, игәаԥхаӡомызт, насгьы ари иара ихы ҳаракны дымхәаԥшуази, зхы ҳаракны иахәаԥшуа, иара иаҵкьыс еиҳа ауаҩы лафҵас акәзаргьы ариаҟара аниҳәо, даара инымԥшыр ауӡом, иҟазшьа имԥсахыр ауӡом, акгьы изымҳәаргьы, иҵәахны, ишырҳәо еиԥш, ахаҳә иҵәахны имазаауеит, умара ибар, ухы ианиҟьарц, уалаишьарц. Убри апроблема, уи хәыҷык иҭбааны ҳалацәажәозар, ауаҩы, иаҳҳәап, аԥсуаа ирымҳәои, уара утәы унахәҭарҟьо ыҟоуп ҳәа. Ауаҩы иҟазшьабзиарақәа абзиа ҟаиҵар иҭахны данақәҵогьы ыҟоуп. Иаҳдыруеит, 1935 шықәса Аԥсны Ленин иорден аанаршьеит, Нестор Лакобагьы далкаан. Иара убри 35 шықәсазы, иахьынӡаҳдыруа, Сталин Нестор иабжьеигеит НКВД СССР, уаха сыргыларц сҭахуп, абри Асовет Еидгыла аусқәа унапы ианысҵарц сҭахуп. Аха Нестор Лакоба ибзианы еиликаауан уи хықәкыс иамаз. Усҟан Аԥсны анижьыр акәхон, даҽа игәы иаҭахымыз уск далагар акәхон. Мап икит. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ирҳәоит, убригьы егьырҭ амзызқәа ируакхеит Нестори Сталини реизыҟазаашьа еицәыхьшәашәара аганахьала ҳәа. Убригь ҳазааҭгыларц сҭахын. Аиеи, насгьы иашаны иҳәеит Аԥсны, аиеи, идикылт аҩныҵҟатәи аусқәа, усҟан народный комиссар ахьӡын, министрс. Аха Лакоба имбо дыҟаӡамызт уи аиҿкаара, абри НКВД ауп сызҿу, аҩнуҵҟа имҩаԥысуаз апроцессқәа, хықәкыс ирымаз. Усҟан, иаҳҳәап, 35-оуп ҳазлацәажәо, аха 34 рзы абри арепрессиақәа, инарҭбааз арепрессиақәа иалагахьан. Аԥснынӡа макьана имааӡацызт, аха ԥыхьа ишысҳәоз, асъезд ашьҭахь иаразнак ауаа рҭакра, рықәхра иалагеит, аха уи, иаҳҳәап, репрессиақәа ҳанрыхцәажәо иаҳдыруазароуп, актәи ацәқәырԥа ҳҳәар, 34, 36 рзы иҟан асовет ҳәынҭқарраҿы, егьи 37, 38 рзы ҳа ҳҿы иааит. Ҳа ҳҿы иааины уи аԥсуа жәлар милаҭк аҳасабала рықәхра хықәкыс иаман. Адунеи зегьы, аҳәынҭқарра зегьы аҿы имҩаԥысуаз адагьы, ара хықәкыс аԥсуа милаҭ рҿахәы зҳәозгьы дыҟамкәа рыҟаҵара хықәкыс иаман. Аха ҳара ҳазлацәажәо аамҭа 34, 36 рзы имҩаԥысуаз ацәқәырԥа уи иазкын Сталин иполитика иаҿагылоз апартиа аҩныҵҟа иҟаз аиҿкаарақәа, иаҳҳәап, оппозициатә, левая позициа ҳәа иҟан, нас троцкистцәа ҳазышьҭалаз, убарҭ рықәгара акәын изызкыз. Урҭ Сталин знапала иқәигоз дара НКВД аиҳабыра рыла акәын. Кстати, иара убра ҳшыҟоугьы иазгәаҳҭауа, убарҭ рнапала иқәигон, аха нас шықәсык, ҩышықәсагьы изнеиӡом, дара рхаҭагьы ажәлар раӷацәоуп ҳәа ахьӡ рыхҵаны иқәыргон. Уи ахырхарҭа шыҟаз Лакоба имбар ҟалаӡомызт, избан акәзар Сталин иара изааигәан. Уажә ишаҳҳәо еиԥш, Кремль имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы идыруан, ихырхарҭақәа ибон, аха иара излаилшоз ала, уахь иҽалымгалӡакәа, иҽалымхьчаӡакәа абри Аԥсны дахәар иҭахын. Ҳәара аҭахума, иашаны ишазгәоуҭаз еиԥш, аҭоурыхҭҵааҩцәагьы иашаны ишазгәарҭо еиԥш, ари аҩыза ажәа уаниҵалакгьы аҳәынҭқар аиҳабы, уара мап аницәуклак, иара ихьымӡӷишьоит. Ихьымӡӷишьоит, насгьы мап зхоуказгьы дазхәыцуеит. Мап зхоукыз имҩаԥуго аполитика дшақәшаҳаҭым иаартны изыҳәом, аха мап аник иаҵанакуеит уа изҿу хырхарҭас иамоу аполитика сара сақәшаҳаҭым ҳәа. Уи Сталин игәаԥхашьа амаӡамызт. Игәаԥхашьа амаӡамызт, убрантәи иалагеит реицәыхьшәашәара. Нас уа дыбжьалеит Бериа, илшеит хәыҷык реихьшәашәара иҟаз аҵаа, ахҟабжь еиҵеит. Аиеи, аҵаа аҽарҭбааит, ажра аҽарҭбааит, нас ҳахькылнагаз жәдыруеит ҳазегьы. 1936 шықәса анҵәамҭаз Нестор Лакоба Москва дыҟан. Сталини иареи еибабеит, еицәажәеит. Нестор дгәырӷьаҵәа Аԥсныҟа дхынҳәит. Аԥсуаа ҳазҵаарақәа рӷьырак ӡбоуп, уимоу, абри ҳашьцәа, амшын нырцә иҟоу мҳаџьырцәа, убарҭ рызҵаарагьы ҳалацәажәеит. Амала аус хәыҷқәак рыӡбаразы Қарҭ ицатәуп ҳәа Гәдоуҭа актив аизараҿы иреиҳәеит Бебиа Чачын. Убри иуапа нкаршәны, нас дшьамхнышгылан, Нестор, суҳәоит, Қарҭ умцан ҳәа иеиҳәеит, аха зегь акоуп, Нестор дцеит. Данцоз аламҭалазы Адили Абасоглы лгәалашәарақәа рҿы илыҩуеит, Сариагь диццарц лҭахын. Аха лара ишылыҩуа ала, сара, иҳәеит, сгәы ԥҵәеит, иҳәеит, есымша аҽыԥныҳәа сырҭоит, абри уахьцалак Сариа дуцуп, иҟали абри улыхьчома ҳәа. Мап икит, бсыццаӡом, иҳәеит. Амала аҩны ашәхымс данылбаауаз амардуан, аҵықьҳәа дхысит. Шәара иацышәҵарц сҭахуп анаҩс. Аиеи, уи данцоз дхысгәышьеит, аха нас ишыҟалаз, аԥсуаа зегьы ҳлахьынҵаҿы даара, даара итрагедиаз хҭысны иҟалеит убрахь ицара. Насгьы шәа ишәгәалашәоит, уажәы нас ҳаҭоурыхҭҵааҩцәа рҿы, аҭоурых аҿы зегьы иҽҳарԥшыроуп. Арӡынба данцозгьы, ишәгәалашәоит, 97 шықәса рзы ирҳәон, уара, Лакоба дцан дшааргаз ҳдыруада, уаргьы умцан, абааԥс ҳәа зҳәоз ҟалеит. Бебиа Чачын иҟаиҵеит зуҳәаз. Ауаа цәалашәарак рымоуп, згәы блоу ауаа, Аԥсны згәы блоу ауаа ацәалашәарақәа рымоуп. Нас, аиеи, даннеиз уа аилатәара ыҟан. Уи ашықәс ҿыц аихшьаалара иазкыз аилатәара ду ыҟан. Уа, нас, еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп, уа уоуп ихеимыркыз рҳәеит. Сталини Сталин акәӡам, Бериеи Лакобеи убра еибаргәааит рҳәеит. Аха уи сара сгәы иаанагӡом, убра еибаргәаан иаразнак убра иӡбаны Ашьаҭақәа аман иҵегь заа. Уи Лакобагьы дгәырӷьаҵәа Сталин иҟынтә иаара ус иҟамлаӡеит иаразнак. Уи ииҳәаз зегьы дзақәшаҳаҭхаз уи аамҭазы иӡбхьан, Сталин иӡбхьан, нас ари ушьҭа иаҳҳәо аҿы даҳзаагом, Бериеи сареи ҳамч иҭаҳҵап. Бериа ииҭахыз уи акәын. Бериа ииҭахыз уи акәын. Насгьы абри аҳәаанырцә инхо ҳаԥсуаа абрахь раагара азҵаара иара Сталин дадгылазшәа ибеит, аха сара сгәаанагарала Сталин уи дадгылаӡомызт. Хымԥада, уи аԥсуаа рлахьынҵа зынӡа ҽакала дахәаԥшуан. Ааи, убригьы, убра мамоу ибзиан дизыҟазҭгьы, уи уажә иаҳзыӡбӡом ҳәа иеиҳәон. Убри зегьы ҳаӡбоит ҳәа иаҳәон, амц иаҳәон, иаашьҭра иунарбоит, Сталин Лакоба иразҟы шиӡбхьаз. Во всяком случае, иаҳҳәозар, дшақәшаҳаҭхаз, Бериа иҟаиҵаз ажәалагала дшақәшаҳаҭхахьаз. Бериа Сталин имеи имамкәа асҟа дишьӡомызт. Дшыҟазаалакгьы, Бериа иҭаацәа зегьы ицхырааны, ахәшә ирҭеит дызгашаз. Аԥсны данаарга уи акадрқәагьы ыҟоуп. Аԥсуа жәлар зегьы ршьапы ихгыланы асы шауазгьы, рнапы дықәыргыланы рҵеи аҵыхәтәантәи имҩахь дшынаскьаргоз. Иара анышә данамырда ашьҭахь мызкы ааҵуаны, еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырҵит, анаҩс ишнеиуаз ишакәым ихцәажәо иалагеит, ажәлар драӷан, троцкистын, егьин, убригьы ҳалацәажәарц сҭахын. Уи абра данааргоз атәы, нас, ибзианы иуҳәеит, уи ашьҭахьгьы зегьы убри иҟаз маӡа-аргама ирҳәон, Лакоба Қарҭ дахьцаз дыршьит, дызшьызгьы Бериа иоуп, ушьҭа инаркны Аԥсынгьы аԥсуаагьы рлахьынҵа ҽеим ҳазҳәоз даара ирацәаӡан. Абри аԥсыжра иалахәыз аԥсуаа рхаҭа. Уи шьақәзырӷәӷәо даара ирацәаӡаны иҳамоуп ахыҵхырҭақәа, хотя иазгәаҳҭароуп, усҟантәи аамҭазы ацензура ыҟан, иугәаанагаро уҳәар ҟалаӡомызт, уақәдырӡон. Иара убри зҳәазгьы рацәаӡаны идырӡит уи ашьҭахь, аха уи аԥсуаа зегьы агәра ганы иҟан, Қарҭ Лакоба имацара Қарҭ цаны дшымԥсыз, дшыршьыз, насгьы аԥсуаа рԥеиԥш даара аԥхьа ишуадаҩхараны ишыҟаз атәы. Аиеи, ишуҳәаз еиԥш, декабр анҵәамҭазы дыршьит, январ алагамҭазы, 27 рзы дыржит, аботаникатә баҳчаҿы дыржит раԥхьа. Абри раԥхьа ус иналыҩ-аалашәа, нас уажәы рыбжьы рдуны ирҳәо иалагеит Лакоба ажәлар драӷан ҳәа. Нас Лакоба ипатреҭқәа ахькыдыз икыдырхо иалагеит, нас ихьӡ аҳәара уадаҩхо, ихьӡ зҳәо захьдырхәо аҟынӡа инеит. Уи ашьҭахь раԥхьаӡа иргылан иаҳҳәароуп, ҳара ҳҿы апроцесс, Аԥсны апроцесс иалагаз 13-ҩык, ну, лакобовцы ҳәа рышьҭан, 13-ҩык Лакоба ишьҭан иоуз аусуцәа ҳәа рус рӡбон, ноиабр 2, 1937 шықәса рзы апроцесс, акы-ҩба, нас ҩымш ицон, атеатр, Ҷанба ихьӡ зху аҿы апроцесс цон 13-ҩык. Урҭ рҟынтә 10-ҩык ашьра рықәҵан. Ишсгәалашәо, ҩыџьа 30 шықәса рықәҵан, аӡәы 10 шықәса иқәҵан, 13-ҩык рҟынтә. Убри алоуп ахы шакыз арепрессиа, ауаа рышьра Аԥсны. Иара ҳахәаԥшуазар, Лакоба анышә дамырдаанӡа Сариа дазыԥшын Сталин акраашьҭуазар ҳәа дышшыларатә шәҟәы, аха уи ҟамлаӡеит. Анаҩс, ԥыҭк аамҭа ныбжьыс, Сариа Баҭым даныҟаз, Бериа иусқәа имҩаԥигоз зегьы-зегьы зныз, ашәҟәқәа иман Нестор Лакоба, архив ду имамзи, убарҭ аашьҭыхны Москва дцеит, Сталин диԥыларц азыҳәан, аха Сталин дидимкылаӡеит, Молотовгьы ус ихьшәашәаны. Имдыруази, иҭгылазаашьа идыруан. Аха зегь акоуп, урҭ ашәҟәқәа нлыжьит, нас џьара ҭак ҟалозар ҳәа дазыԥшын, аха ҭакс иҟалаз, уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, арепрессиақәа роуп Аԥсны. Иара иахьынӡаҳдыруа аԥхьа Шьамина Бениа-ԥҳа лоуп аҳәса рганахьала иааныркылаз, анаҩс Нестор, Иан, Сариа, абарҭ зегьы-зегьы аанкыланы ирқәыӡбо иалагеит. Убри ҳалацәажәарц сҭахын, ааи. Ииашан, ишазгәоуҭаз еиԥш, еиԥыхьа ианысҳәозгьы исымҳәаӡеит, уара иуҳәеит, Сталин ашәҟәы аашьҭра акәым, реизыҟазаашьа шыҟаз еиԥш иҟазар, ихаҭа дзымааи ҳәа уҳәаратәы агәаанагара уцәырҵуан. Уигьы унарбон, аха аҵыхәтәанӡа лара агәҩара лыман, Сталин дыржьеит ҳәа. Агәра лызгомызт, абас Нестор дизныҟәон. Ари ас идтәалан, ицырфон, ицыржәуан, аусқәа еиҿыркаауан, аҳәынҭқарра еицдыргылон. Лара агәра лызгомызт Сталин абри имҩаԥыс ишиашамыз. Лымдыруази Сталин Лакоба дышҭадырхаз лдыруан. Аха абри идыруазар, иҟаларатәы иҟаиҵомызт, иҟаларзаргьы иҟазҵаз дахьирхәыр акәын ҳәа. Нас Адиль Абасоглу ишылҩуагьы еиԥш, лара дыԥшын, ианбааиу ҳәа, санбарго ҳәа. Рыцхә саԥсӡамзар, август 17 акәушәоуп шыҟаз, 1977 шықәса рзы ауха иааит. Аиеи, убри ауха дыргеит, нас проблема иҟалаз вообще амҩаԥысшьоуп. Лара дырган, нас акыраамҭа Аҟәа дыҟан, Аџьымыӷәа лхахит, нас Қарҭҟа дыршьҭит. Убри ҳахәаԥшуазар, Рауф ишизныҟәаз. Абри ԥыхьа ишысҳәоз, арепрессиақәа абри ноиабр 1-2 рзы имҩаԥысуаз, драмтеатр аҿы имҩаԥысуаз апроцесс аҿы Бериа даан. Дааит. Бериа дааит ҳәа аниаҳа, Лакоба Рауф дыхәыҷын, 14 шықәса ракәын ихыҵуаз. Убра ашәҟәы изыҩит, нас саб ихараӡамкәа дыршьит, дызхҟьа сыздыруам, ажәлар аӷа ахьӡ иҭеит, сан дырган, уажә дуааҳашьҭуеит рҳәан, аха даармышьҭит, са снеицқәа дысдырбаӡом, дядя Лавренти, абааԥсы, усыцхраа ҳәа. Ақьаад изыҩит. Дядя Лавренти ҳазиҳәоз, нас, иҩны дтәахьан, дгылахьан, дыхәыҷаахашьҭа дидыруамызт. Нас дидикылт иара, уамашәа иубаша. Аҟәа дидикылт, уажәы дубаратәы иҟасҵоит иҳәан, абри аамҭазы уаҳа аниарҳәа, дцеит, иҭынхацәа ицын ҩыџьаҟа. Уааи, уажәыҵәҟьа уан лҿы уаҳгоит ҳәа дныҩнаргылон, уаҳа ддәылымҵит. Убас дыргеит. Иԥшны итәази, итәан, итәан, аха заҟа итәази, нас уи арахь дааӡом ҳара рҳәан, урҭгьы мидагәеидаха аҩныҟа ицеит. Абас иҟалеит Рауфгьы игара, иҭакра, абас гәымбыл џьбарыла. Владислав Григори-иԥа Арӡынба депутатс даныҟаз, архивтә материалқәа имԥыхьашәеит. Сариа дышдыргәаҟуаз, Рауф дышдыргәаҟуаз зныз игәалашәарақәа рҟынгьы убри дазааҭгылоит. Я как-то вспомнил одно из высказываний Георгия Алексеевича Дзидзария. И он как-то говорил, так показывая на свой значок, что благодаря этому значку депутатскому, что я во многих архивах побывал, куда никого не пускали. Я как-то это вспомнил. Вот. И была одна очень интересная вещь, ну, интересная, просто большая такая боль, вот, связанная вот с теми репрессиями, которые проходили в 30-х годах. И никто никогда не видел Ефрема Эшба, никто не видел дело Сарии Лакоба, Рауфа Лакоба. Вот. По-моему, кто-то как-то часть материалов смотрел только вот по вот этим 13 сановникам, руководителям Абхазии, которые были репрессированы в 37-м году, с которых началось это вот так называемое дело «Братья», вот, с которого начались все репрессии в 37-м году. И я решил, вот, используя свое депутатское положение, обратился к Крючкову, бывшему председателю КГБ, вот, на предмет того, чтобы он дал возможность ознакомиться с архивными документами, которые касаются вот дела Рауфа и вот других, Сарии. И он дал мне добро. Я вот убегал, значит, чуть раньше с заседания Верховного Совета, мчался туда в архив, и в архиве вот больше месяца я работал в архиве. Но это, конечно, вообще страшное дело. Страшное в том смысле, что читать эти дела, я знаю, что когда читал дело Рауфа, я просто сидел и плакал. Это просто невозможно было читать спокойно. Дело Сарии. Но я выписал все, что можно было бы, хотя все эти документы надо было бы иметь целиком, потому что по этим документам можно было даже составить список репрессированных. Очень много дел там встречается. Вот. Но интересно, вот между нашим сегодняшним днем и нашим сегодняшним положением, и вот тогдашними событиями, и тогдашними, очень много общих черт, очень много повторяется. И в плане того, скажем, в чем нас сейчас обвиняют, куда якобы мы ориентированы. Там все это довольно четко. Одно из обвинений против вот Лакоба и было в том, что он якобы хочет создать государство под протекторатом Турции и так далее. Вот такое было. Это чисто такое обвинение вот бериевское в адрес Лакоба. Избоз, ауаа ирҳәоз, абри Ртачалтәи абахҭа ҳәа Қарҭ данҭакыз, Аҟәагьы ишакәым еилазныҟәон абра, уара, уи уанаԥхьо, иара Арӡынбагьы иҳәоит данахцәажәо, уи уанаԥхьо уаҩызар, ан улхылҵзар, уи аҟаҵара акәым, аԥхьара цәгьоуп. Избан акәзар, уа илзаарцоз, уа абри акарцер ҳәа акрыман, дара метрак, метрак абас иҟан, бетонла иҟан, арахь аӡы ҩнан, убра дҭаркуан. Уа зны илҳәоит, лара дыхцәажәоз, абахҭаҿы зны-зынла данцәажәалоз, абри амаҭ сацәшәоит, лҳәеит лара. Аха абахҭаҿы итәаз дара ацәгьаҳәацәагьы рацәаны ирыцҭакын. Амаҭ дшацәшәоз анеилыркаа, ну, ишыҟарҵалац еиԥш дырган, нас лыԥсы нханы данааи иҭалҳәон, дырган, ашьамхахь аӡы ҩнан дахьҭарҵоз, акарцер ҳәа иҟоу. Убрахь нас ашә аартны дынҭарыжьит, уаҩҵас дҭарҵаӡомызт. Ну, еиқәаҵәаӡа акы скьыст ҳәа лҳәеит лара. Нас лылақәа хәҷык анашьцыла, амаҭ лбеит. Лыԥсы маҷханы дкаҳаит, уи заҟа лыԥсы маҷхаз са исыздыруам, аха нас убра амаҭи лареи хымш-ԥшьымш еицҭакын, лара дшацәшәозгьы. Уи фактк ауп. Егьыс акабинет аҿы илысу, ус ирҭахыз лҳәар лҭахын, ани архив ҳәа узҿу аӡбахә лҳәар лҭахын, насгьы Нестор Лакоба аҳәынҭқарра даӷоуп, Сталин дишьыр иҭахын ҳәа абри зегьы лдырҳәар лҭахын, аха лара акгьы лымҳәаӡеит. Аиаша уасҳәап, сара иқәыԥхьаӡара сцәыцәгьоуп уи илыхҭархоз. Соуп зҳәо хаҵа изымчҳар ҟаларын уи, алацәажәароуп. Иугәалашәозар, Адиль Абас-оглы лышәҟәаҿы иануп, лыҷкәын, лашьа. Лашьеи лареи абри аиқәшәара анрымаз. Лашьагьы, нас Лакобаа руаӡәгьы. Абааԥс, ирҭаху раҳә, баҳхәаҵ. Напы анҵа жәлар драӷоуп ҳәа ақьаад. Лара илымуӡеит, шәарҭ, шәа шәоуп ажәлар раӷа, шәарҭ, ауаҩы ииашаны адәы иқәыз дшыҟамгьы иԥсы шәҭиуеит ҳәа шәаҿуп ҳәа драцәажәоит, абас ралҳәоит ҳәа. Нас лыла ишабоз лыҷкәын дааргеит, лыҷкәынгьы рыцҳа, ирҭаху раҳә ҳәа иҳәеит. Аха мамоу, уаб ус дыҟаӡамызт, уаб иԥсы ишакәым ҳазныҟәар ҟалаӡом ҳәа иалҳәоит. Абри, нас уа игәалашәо сыздыруам, уа иануп лыҷкәын, абахҭак еицҭакын дара рызегь. Амни лыҷкәын дисны данцоз ишьапқәа рышьҭыбжь лдыруан. Ишьапқәа рышьҭыбжь анлаҳалакгьы, даара абас лхы илаԥсо аҟынӡа днеиуан. Ҵәыра днаҳәҳәо дналан, нас иара иарҳәоит, абааԥс, уан абас ҟалоит ҳәа, нас убра иаагоуп афакт, имаақәа ишьхны дисуан ишьҭыбжь лмаҳараӡа ҳәа. Уа, аиаша уасҳәап, алацәажәарагь даара иуадаҩуп илхархаз. Аҵыхәтәан лыхдырра анааи, ақьаад лызнаргеит, иаҵаҩ абри, бхаҵа ажәлар драӷоуп, егьиуп ҳәа, шәаах арахь, лҳәан, еирқь лыбжьы нҭкааны, шьала илҟьашьит нас. Абриоуп, лҳәеит, наунагӡа сара снапынҵа. Уи алагьы нас лыԥсҭазаара Иара убасҟанҵәҟьа дыԥсит, да. Маи 16, 1939 шықәсазы, сынтәа, ишышәҳәаз еиԥш, 80 шықәса ҵуеит. Уахәаԥшуазар, илхылгаз, абри ирымҳәо аԥсуаа рҿы афырԥҳәыс ҳәа, агәаӷьреи ачҳареи лылаз, лҳәынҭқарра лмыԥсахит, лыжәлар лмыԥсахит, нас лхаҵагьы илмыԥсахит, егьа лзааргазаргьы. Роман Руденко, Асовет Еидгыла апрокурор, Сталин даныԥсы аамышьҭахь ареабилитациақәа аныҟала, абри аус илыхҭыргаз данаԥхьа, ари аԥҳәыс абаҟа лзыргылатәуп иҳәеит. Иара абаҟа лзыргылатәуп иҳәеит Фазиль Искандергьы. «Это величайшая женщина моей страны», иҳәеит лара илызкны. Иахьа ҳдырраҭараҿы инықәырԥшны акәзаргьы даҳгәалаҳаршәеит. Ирҳәоит аԥсуаа рҿы агәалашәароуп зегьы иреиҳау абаҟа ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, иҵегьы изызҳауа аҿар ирдырырц аԥсуаа ирхыргаз, лара лхаҭа илхылгаз, аԥхьаҟа иҟаҵатәу аусқәа? Ҳәара аҭахума, иахьа уажәраанӡа иахыҟаҳамҵаз иҳагуп. Нас иҳагу рацәаӡоуп. Уи амацара ҳагуп ҳәа сҳәар сиашахаӡом. Насгьы иҳагу зегь раԥхьа игылоуп ҳәа сҳәаргьы сиашамзар ҟалап. Аха нас еиҿарԥшноуп ишубо. Сара аӡәы игәы нсырхар сҭахым. Аха ҳааҟәымҵӡакәа иахьа зны-зынла бзиа иаҳбоит аибарҽхәара. Зыԥсы ҭоу иаҳа ҳаибарҽхәоит иҟам раҵкьыс. Абриаҟара зыхҭаргаз, дахьԥсуаз азы, лыԥсуара мап ахьацәылымкыз азы, лхаҵа лыԥшәма мап ахьицәылымкыз азы, абра заҟара зыхҭархаз ауаҩы, насгьы Аԥсны анҭыҵ раԥхьаӡа инаргыланы, абра Руденко ҳәа зыӡбахә уҳәаз раԥхьатәи ажәақәа игәаҿы иааиз абри аниба, ари шаҟа ибахьаз шәазхәыц. Иара аус ахьиуз, шаҟа ус ибахьаз, шаҟа иашамра ибахьаз. Аха сара илз абас иҳәеит. Сара сгәы иаанагоит, убри аҭоурых аиқәырхара, аҭоурых зеиқәҳархо уара дара иԥсыз ыҟаӡам. Ҳара ҳзоуп, ииашаны ишуҳәоз, нас иахьа иҟоу ҳзоуп, уаҵә ииоу ҳзоуп. Аҵла даца змам шиоу еиԥш, аҭоурых змам уаҩгьы ихәдыр ицәыӡуеит. Убри ҳмыхьырц азы иҭахуп аҭоурых аиқәырхара, зегь раԥхьаӡагьы иргыланы, абас ишуҳәоз еиԥш, илазкны ҳахьнеиуа, ашәҭқәа анҳшьҭаҳҵо, лара лымш ҳәа ак ҟаҵатәуп. Ари баша цәгьаԥсышьала иҭырхаз лакәӡам, урҭ рҩызцәа рацәоуп, аха ари аԥсуа ԥҳәызба лыцқьара дасимволуп. Убри аҟынтә, убас иҟоу ҳсимволқәа еиқәырхатәуп, Реиқәырхашьас иамоу иаҳҳәоит, иҳаҩуеит, аха насгьы узхәаԥшуа, уаа, ухы иахьеиԥшны иснеихҵо, изхьыԥшуа, иахахәаԥшуа дахырбо џьара убаҟа, ҳәара аҭахума, иқәыргылатәуп, ҳәара аҭахума. Сара ишыздыруа, убжәы ааигәа имҩаԥысран иҟоуп амарафон. Уа ирылаҳәахоит аԥара дус алшара змоу инеижьҭеи рхы ҟало ашьоит. Ажәлар рҿы еилаԥсаны. Еилаԥсаны ҳҳәынҭқарра иалымшеит. Иара ус уахәаԥшуазар, ажәлар еилаԥсаны иҟарҵар иаҳагьы ииашазар ҟалап, иаҳагьы исабаԥзар ҟалап. Ажәлар рфырхацәа дара пату рықәырҵозароуп. Ҳажәлар рфырхацәа пату рықәырҵоит, аха еиҿкаатәуп абри аус. Ну, иаҳҳәо зегьы саргьы азин сымазар иҭабуп ҳәа уасҳәоит, абри атема цәырганы ухалацәажәарц, аха. Иара ишаҳдыруа, Рауфгьы иԥсы шҭаз иӡбахә аниаҳа Бериа, уигьы. Уажәыгьы иԥсы шԥаҭоу иҳәеит. Ааи, уажәыгьы иԥсы зықәра мнаӡацыз ахәыҷы убригьы аԥсҭазаара дахырбааит. Ари угәарԥшаауеит. Ҳара аҭоурых заҳҭаху уажәраанӡа ишәҳәон еиԥш, аԥеиԥш азыҳәаноуп. Уахатәи аиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ақәҿиара дуқәа шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьасшьоит. Ҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.